2025 чылдың сан-чурагайы-биле Россияның 1000 чурттакчыга хамаарыштыр алырга 331 чиик машина хамааржып турар. Тывада байдал кандыгыл? Назы четкен Тываның 1000 чурттакчыларында 143 хууда чиик автотранспорт санаттынып турар. Чурттакчы чонга хамаарыштыр алырга эң хөй автомобиль санныг регионнарның санынче кирбес-даа болза, Тыва Сибирь округта үшкү черде турар. Чажыт эвес, кижи бүрүзү улуг эртиктиг техниканы туда акша-биле садып ап шыдавас болгай. Ынчалдыр авточээли биске дузалаар. Бис база боттарывыс бо Тывада аккредитованный автосалон кылдыр ажылдап турар бис. Шупту банкыларда аккредитациявыс бар. Чогум ажылдап турар салоннарывыс дээр болза, Абаканда беш салон-биле ажылдап турар бис, Красноярскыда чаңгыс салон-биле ажылдап турар болуп турар бис. Оон соонда Владивостоктан, Япониядан дорт үнген машиналарны база автокредитке эрттирткештиң, бээр чиик өртекке эккеп бээринге база дузалажып турар бис. Разницазы примерно 300 муң, 400 муң акша боор чорду. Бо Тываның болгаштың Абаканның өртектерден. Бо «АвтоТОП Тува» аны бо рекламазын көрүпкеш чедип келген мен. Деп көөрге, машинаны барып көрүп алган мен, ам бо силер-биле, бо силер таварыштыр чүүлеп келгенимге, паспорт биле СНИЛС херек болуп, хөй документация-даа херек чок. Оон ол төлээр талалары база ол минималка, стоимостьтуң минималказындан төлээр база чүгээр болуп турар. Автотранспорт чээлизи чүгле бистиң чуртта эвес, бүгү делегейде нептереңгей чүүл. Бистиң республикада бир билдингир апарган автосалоннарның бирээзи «АвтоТОП Тува». Бир чыл ажыг үениң дургузунда автосалон бодун көргүскен. Берип турар чээлилериниң саны хүнден хүнче өзүп, садып алыкчы кижиге таарымчалыг байдалдарны тургузуп турар. Бир ай бурунгаар база берип турган мен, ийе. Оон соонда ынчан доход эвээш турган болгаштың, эвээш сумма эрте бээш турган болуп турар. Эрте бээш турган. Оон соонда бир ай болгаш эрте берген соонда катап подавать-таарымга, доходум база чеде берген болгаштың, эрте берген болуп турар машина, күзээн машинаны алган мен. Машинаны болза бо Кызыл хоорайдан тып алган мен. Тып алгаштың, оон дораан көрүпкештиң, оон автомат уже оформлениени эгелепкен мен. Где-то ийи хире шак болгаштың, харазынга берипкен болуп турар банкылар. Оон соонда по сниженной ставке эрткен болуп турар. Арта эрттирерге эки болуп турар. «АвтоТОП Тува» чүгле авточээлилер эвес, машина-техникага камгалаттылгаларны база кылып турар. Бо чылдың 7 айында 60 хире кижи чээли-биле автотранспортту садып алыр аас-кежиктиг болган. Амгы үеде кижи бүрүзүнүң хуузу аңгы боор, эң-не улуг хуу дээрге 33 хуу болуп турар. Эң-не улуу. Ам дополнительный услуга кожуп каарга, 19,5 Центробанкының хуузундан безин эвээш болуп турар. Хөй кезии 24 процентиге автокредитти бистиң клиентилер ап турар. Автосалоннуң чедирип турар ачы-дузазы моон-даа калбак. Чээли алыр төөгүзү багай улустуң төөгүзүнүң талазы-биле медээни эдип чазап кылыр, ооң иштинде янзы-бүрү банкыларже ол талазы-биле чагааларны чорудар, салондан алган машиналарның камгалаттылгазы дээш оон-даа өске. Бис чүгле салоннуң услугазы деп услуга немеп турар бис аан. Оон өске услугаларны немээрде, клиентиге эптиг талаларын көрүп тургаштың немеп каар бис. Бир эвес клиентиге таарымча чок боор болза, ону кошпазын кылдыр чордувус. Азы чок болза албан кожар ындыг услугалар турар боор аан. Ол услугаларны кожарын кожуп кааш, банкы албан коштуртуп каар. Оон 14 хонук иштинде эгидип бээриңер дузалажып турар бис. Безин почтаже безин, Почта Россииже безин чоруттур чагааларны, Москваже чоруттур боор аан. Чамдык чагааларны заявлениезин бижээштиң эгитчип бээр чордувус. Ол шын эвес кожуп каан таарымча чок услуганы. «АвтоТОП Тува» ниитизи-биле 14 аңгы банкылар-биле ажылдап, авточээлилерни база анаа-даа чээлилерни эрттирип турар. База ол ышкаш Абакан, Красноярск хоорайларда автосалоннарда автомобильдер, интернет четкизинде хууда чарлалдарда салдынган техниканы база садып ап болур. Чүгле садып алыкчы, хереклекчи кижиниң карманындан, күзелинден хамааржыр. Автокредитти эрттирип алгаштың, клиентилер саадатпайн, 24 шак иштинде машинаны шилип алгаштың, документиге атты салыптар болза эки аан. Оон үе көвүдээрге, отказтап болур аан банкы. Ынчангаштың чок болза, машинаны уже шилип алгаш чедип бээр болза эки. Азы примерно кылдыр машинаны көрүп алгаштың, заявканы чоргузуптарывыска, одобрениени алгаш, 24 шак иштинде машинаны шилип аар болза эки аан. Чечек-биле Эртине Ондар, Күлтегин Ашина, 108 дугаар канал.